Pil sawas mwahu mahs ieu. Mwowe, e wauneki sansal Kauno Koht. Koasoia wauneki keidila koaros me mih. Mahsen patohwan. Mwowe, e sohte weliakihki sounkowa de pwukaidin dahme iang iko, en ilang iko aio, de dahme iang iko aio. Koasoia iko. Kaudok kan, me towehda ni adewa. Aramas, e kisikis area me towehda kaudok en. E ni eri, aramas 10 me sewehda. Ni esin, aramas 11 me sewehda. De I sewese aramas 12. De ni apwangwa, aramas welemen me kapwaiada. Ni aningwa, aramas luhluh. De rahnwet, aramas 23. De CU Witness Day, aramas 22 me sewehda. De mwohn me rahnwet ko Iowa. Paspas pene wiahda 12. Ia, mehn counter. Bruce mehn counter. Ia, dikina, counter, mehn counter dikina, wa Bruce wa be. Ia, mehn counter primary. Wa Namiko Solomon, wa Persida, Persida Rabo. Ia, mehn counter dikina, wa primary. Wa ih me Namiko Solomon, wa ih me Jackson Solomon. Ia, mehn counter. Oh, kupwurama. Mehn counter primary, wa ih me Namiko Solomon, wa Persida Robert. Ia, mehn counter junior, wa ih me Jackson Solomon. Ia, mehn counter intermediate, wa Pauline Joseph. Ia, mehn counter wiewiato, wa ih me Martina Klimai. Ia, mehn wahdo kapakap en pastor, wa ih me Wainporon Peli Moses. Ia, padahk en Kapilopwul, wa ih me Wainporon Bruce Robert. Ia, padahk en Mena, wa Sounpadahk Gordon Ori. Ia, kapakap en Meirong, wa ih me Sounpadahk Nicholas Pepe. Ia, mehn wahdo kapakap en Kapai, wa ih me Wainporon Sonason George. Ia, kapakap en Kaudok, wa ih me Leo Cornelius. Ia, kasalehiong, wa Josie, Josie. Ia, pakair riau me mihmi. Lien Alimen MMCM, Lien Alimen Juvenile Temple. Wiawi Temple. Ia, sehse, Erasi Lien Alimen regular meeting en sehse wiawi Temple, 26 Sounpwong. Ia, kaudok en kapakap en, kapakap me sewehda, aramas riau me sewehda. Ia, Sunday school me sewehda, me 38. Ia, sasi kaudok lapin rahno me sewehda aramas 133. Wahu pakair me anahne seledo, me kalahngan mahsen, seledo mahsen.